Salmo 22, Un gritu di angustia i un kantika di alabansa pa e dirigent di kor, segun e melodia di E bina di mèrduga, un salmo di David. Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Pakiko bo ta asina leu di yuda mi, asina leu di e palabranan di mi sklamashon? O mi Dios, di dia mi ta sklama, ma bo no ta kontestá, i anochi, ma no tin sosiegu pa mi. Ma abo ta santu, abo ku ta sintá riba trono di e alabansanan di Israel. Den bo nos tatanan a konfia, nan a konfia i bo a libra nan. Na abo nan a sklama i nan a wòrdu librá. Den bo nan a konfia i nan no a keda brongosá. Ma ami ta un bichi i no un hende, un reproche pa hende i despresiá pa e pueblo. Tur esnan ku mira mi ta hasi bofon di mi. Nan ta trèk boka, nan ta sakudí kabes bisando, El a konfiá den señor. Lag'é libr'é, lag'é reskat'é, pasobra e tin delisia den dje. Ma abo ta esun ku a saka mi for di barika di mi mama. Bo a hasi mi konfia tempu ku mi tabata na pechu di mi mama. For di mi nasementu mi a wòrdu entregá na bo. For di den barika di mi mama bo tabata mi Dios. No sea leu di mi, pasobra angustia ta serka, pasobra no tin ningun hende pa yuda. Hopi toro a rondoná mi, toronan fuerte di Basan ta tur rònt di mi. Nan ta span nan boka hanchu kontri mi. Manera leon ku ta gruña i habraká. Mi ta wòrdu bashá afó manera awa i tur mi wesunan a sali for di lugá. Mi kurason ta manera was, el a dirti den mi paden. Mi forsa a seka manera un skèrf di pòchi di klei, i mi lenga ta pegá na mi shel i boka. I bo ta pone mi drumi den stòf di morto. Pasobra kachónan a rondoná mi, un trupa di hasidónan di maldat ta tur rònt di mi. Nan a traspasá mi mannan i mi pianan. Mi por konta tur mi wesunan. Nan ta wak i ta keda wak mi. Nan ta parti mi pañanan entre nan, i nan ta tira lòt riba mi bistí. Ma abo, o Señor, no sea leu di mi. Abo, mi yudansa, pura bin na mi ayudo. Libra mi alma for di spada, mi úniko bida, for di e poder di kachó. Salba mi for di boka di leon, i for di e kachunan di bui di mondi bo ta kontestá mi. Lo mi anunsiá bo nòmber na mi rumannan, meimei di e asamblea lo mi alabá bo. Boso ku ta teme señor, alab'é! Boso tur ku ta desendientenan di Yakòb glorifik'é! Boso tur ku ta desendientenan di Israel, para su dilanti ku temor! Pasobra e no a despresiá ni a aboresé e aflikshon di esun ku ta afligí, tampoko e no a skonde su kara p'e, ma ora ku el a sklama na dje pa yudansa, el a tende. For di bo mi alabansa ta bin den e gran asamblea. Lo mi kumpli ku mi promesa den presensia di esnan ku tin temor di dje. Esnan ku ta afligí lo kome i keda satisfecho. Esnan ku ta buska señor lo alab'é. Laga bo kurason biba pa semper. Tur e finnan di mundu lo kòrda i bolbe serka señor, i tur e famianan di e nashonnan lo adorá bo dilanti. Pasobra e reino ta di señor. I e ta goberná riba e nashonnan. Tur esnan di mundu ku ta prosperá lo kome i adorá. Tur esnan ku ta bolbe na stòf lo bùig su dilanti. Esnan ku no por tene na nan alma na bida. Nan desendensia lo sirbié. Esaki lo wòrdu kontá tokante di señor na e generashon binidero. Nan lo bin i deklará su hustisia na un pueblo ku mester nanse ainda, ku e a hasi tur esaki.